Y miren qué belleza, lo voy a usar, mi amor. Esto según ellos dicen que es buena potencia, no, el caliente no te hace daño a tu pelo y no hace nada de ruido, que tú puedes secarte el pelo hasta con un niño durmiendo al lado de ti y no hace nada de ruido, pero te seca, mi amor, como si fuera un blower bien potente. Vamos a probarlo y aquí les dejo saber si es. Trae dos boquillas, el difusor para pelo rizo, pero como yo no tengo pelo rizo, voy a utilizar esta. Miren qué chulo. Me gusta que es bien pequeñito, que te lo puedes llevar de viaje contigo. Me impresionó bastante la temperatura, que va desde 80 grados hasta 200. La 80 la puedes utilizar para secarte por arribita si no quieres darle mucha forma, pero la de 200 es para secar hasta forma profesional, mi amor. Y me gusta también que no tira caliente por abajo, que a pesar de que es caliente por arriba, es un frito que no te quema la mano. Y me secó este pelo, yo creo que en menos de 5 minutos. Pero eso es para pegarlo donde usted quiera, sea en la pared o dentro de un gabinete. Lo pega y así engancha el clutch, el blower. Trae este crazy glue para pegarlo. Trae estos otros accesorios que no sé para qué. Y así me quedó mi pelo bastante bien para ser tan rápido y sin un cepillo profesional.